Enggak, Man. Biyen aku eneng cerita lho. Cerita api mone? Biyen mbahku. Mbahmu. Mbah Umar. Buat mbah tumbai. Heeh. Terus? Maksudnya bapaknya bapakku. Oh, iya, makanya mbahmu, bapaknya bapakmu sad ki ane sikam datuk tamong. Mbah, Man, enggak tamong-tamongan. Mbah. Ki sikam Lampung udi gelarane tamong. Yo. Bapak nih. Coba aja no, coba. Bapakku. Bapakku. Ba, ba, bapaknya bapakmu. Heeh, bapaknya bapakku. Bapaknya bapakmu. Oh, berarti tamong nih. Mbahku. Iya, mbah, han ikuti bahasane mbah. Yo ayo ulah api mbahmu apa? Biyen mbahku iku angkatan angin, Man. Angkatan angin apa ngismu? Nanya niku Mbah Umar angkatan angin. Iya, Man, angkatan angin. Jadi perang